Bronkitis membuat batuk menetap dan disertai rasa tidak nyaman di dada atau sesak napas. Sahabat Alia, pernah nggak mengalami batuk yang nggak sembuh-sembuh? Awalnya sih batuk ringan ya, tapi dibiarkan terus dan akhirnya jadi makin sering hingga dada terasa sesak, bahkan napas jadi pendek-pendek. Nah, kali ini kita akan membahas tentang bronkitis nih. Sahabat Alia, penyakit paru-paru yang sering dianggap batuk biasa. Selain itu, saya juga akan menjawab pertanyaan-pertanyaan yang ada di sosial media. Oke, di video kakaknya bilang kalau capek sedikit langsung kambuh ya, bersin-bersin dan batuk. Bener nggak sih? Pengidap bronkitis nggak boleh capek sama sekali. Pada pengidap bronkitis, saluran napas sedang dalam kondisi meradang dan lebih sensitif. Saat tubuh kelelahan, daya tahan tubuh bisa menurun dan peradangan lebih mudah kambuh. Selain itu, aktivitas berlebihan membuat kebutuhan oksigen meningkat. Sementara, saluran napas yang meradang tidak bisa bekerja optimal. Akibatnya, muncul gejala seperti batuk, sesak, atau napas terasa berat. Jadi, bukan berarti tidak boleh capek sama sekali, tapi perlu mengatur aktivitas agar tidak berlebihan supaya gejala tidak mudah kambuh. Dok, bedanya bronkitis sama batuk biasa itu apa sih? Sebelum menjawab perbedaan, kita perlu tahu dulu nih, bronkitis itu apa? Jadi, bronkitis adalah peradangan pada saluran pernapasan atau bronkus, yaitu saluran yang membawa udara ke paru-paru. Nah, pada kondisi ini, saluran napas menjadi lebih sensitif dan menghasilkan lendir berlebih. Itu sebabnya pasien biasanya mengalami batuk berdahak yang berlangsung lama. Berbeda dengan batuk biasa yang umumnya sembuh dalam beberapa hari. Apakah bronkitis menular, Dok? Takutnya nular ke keluarga di rumah. Bronkitis bisa menular apabila disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri. Karena kuman dapat menyebar melalui percikan saat batuk atau bersin. Namun, bronkitis yang disebabkan oleh rokok, polusi, atau iritasi saluran napas biasanya tidak menular. Namun, meski begitu, sahabat Alia harus tetap menjaga etika batuk dan kebersihan untuk melindungi orang sekitar. Bener nggak sih kelamaan di ruang ber-AC menyebabkan bronkitis, Dok? Kelamaan di ruangan ber-AC tidak secara langsung menyebabkan bronkitis, tetapi AC yang kotor atau udara yang terlalu dingin dan kering dapat memicu iritasi saluran napas, memperparah alergi, dan mempermudah infeksi virus atau bakteri penyebab batuk. Maka dari itu, perawatan AC rutin sangat penting untuk menjaga kualitas udara. Dok, bagaimana sih pemeriksaan bronkitis di Alia Hospital? Kalau sahabat Alia ada yang terkena bronkitis, jangan ragu, datang ke Alia Hospital Depok untuk segera mendapatkan penanganan yang tepat. Penanganan di Alia Hospital Depok dilakukan secara bertahap dan disesuaikan dengan kondisi pasien. Pemeriksaan diawali dengan konsultasi dan pemeriksaan fisik, kemudian didukung pemeriksaan penunjang seperti ronsen dada untuk melihat kondisi paru-paru, pemeriksaan laboratorium darah atau dahak, serta tes fungsi paru atau spirometri bila diperlukan. Dari hasil tersebut, pasien akan mendapatkan terapi yang sesuai, mulai dari obat pengencer dahak untuk membantu melegakan saluran napas.
Pada pasien dengan keluhan sesak napas, tersedia terapi oksigen dan pemantauan medis yang ketat. Alia Hospital Depok juga didukung oleh layanan dokter spesialis paru, fasilitas radiologi, dan laboratorium yang lengkap, serta ruang rawat inap dan perawatan intensif bagi pasien dengan kondisi yang lebih berat, sehingga penanganan bronkitis dapat dilakukan secara aman dan optimal. Dok, kalau kita termasuk perokok pasif karena ada anggota keluarga yang merokok di rumah, apa saja yang bisa kita lakukan supaya terhindar dari bronkitis? Bagi sahabat Alia yang menjadi perokok pasif, karena ada anggota keluarga yang merokok, ada beberapa hal yang bisa dilakukan untuk membantu mengurangi risiko bronkitis. Usahakan agar anggota keluarga tidak merokok di dalam rumah atau di ruang tertutup. Perbanyak ventilasi udara dan buka jendela agar sirkulasi udara lebih baik. Jika memungkinkan, hindari berada di ruangan yang penuh asap rokok dalam waktu lama. Selain itu, jaga daya tahan tubuh dengan istirahat cukup, konsumsi makanan bergizi, dan perbanyak minum air putih. Bila mulai muncul keluhan seperti batuk berkepanjangan atau sesak napas, sebaiknya segera periksakan diri ke dokter agar bisa ditangani lebih awal. Halo sahabat Alia, perkenalkan saya Dr. Dwi Handoko, spesialis paru, konsultan onkologi torak. Dokter spesialis paru di Alia Hospital Depok. Saya lulusan dari Universitas Indonesia. Sebagai dokter spesialis paru, sudah menjadi tugas saya untuk melakukan pemeriksaan, mendiagnosis, serta menentukan penanganan yang tepat agar fungsi paru tetap optimal. Jika sahabat Alia memiliki keluhan pernapasan seperti batuk lama dan sesak napas, segera periksakan ke Alia Hospital Depok untuk mendapatkan penanganan segera. Alia Hospital Depok, care with heart.